Etia ami khan pastor yate Soul Winning and Healing Ministry, ami khan yate ekta ministry thaki ase. Ami khan pastor Anna, tai hi ahi kene alag time khan lobo. Bride aru groom karne prarthana bi kuri dibo. Isor laga morom pra dia laga ami khan logote mota, tai pra he first tai laga maiki logote ring dibo, aru etu tai laga life ami laga maiki logote ami laga morom ase koa laga etu dikhai dibo. Etia aro maiki pra he mota logote tai laga khushi, tai laga morom sob di kene ring lagabole dibo. Tali bajabo. Etia Isor laga gift ami khan olop, Isor laga gift te olop sabo. Khan tai ke eman khushi para rakhi dibi, aro dikhi ase apni khan tai ke eman khushi para rakhi dia tu, aro ahibole la din te bi tai ke bhal para rakhi dibi koina etu janai di ase. Thanks. Khubui nai nei pudu na hezadu sema madu maza madu ani je ma za se bako me du me bako le ani du nung ni na si ya le ka se bu za hai ma no pha ya da. Moi ke pathai ase. To moi bi ase, bishi khushi. Hello. Sema laga. Ramsi Wangla. Etu bi Sema laga khun ase. Nari amu bo wangya, PYF bo wangya. Ko saiti angya chi wi ne luai da, guitar bong, nra bong. Zai ma ka chi bram na zidu, ra dai du le. Rane pe bin ya le kane du, ragu talent ya le kane du, ragu gift. Rane pe be jemna mengo heura jemna teilung ra pe bin ya le kane du. Kuhung be. Za ma teu teu du gara ma le tu le. Si za ragu le. Rada ga chang ra le. To traffic jam pra bishi late kuri dise aru apna khan ke iman dukh kuri time nijor ghor te kam bishi thakile bi chari kena ahi dise. Aru etu logot te bi ami aru time bishi khai di kena apna khan ke bishi dukh dise hoile bi maaf kuri dibi. Bamai khama da. Zai. Public ne. Public ne na. Kuya he long kilam de tina ki ge so me tina ta ke da. Gate lam hui. Tina ke la da ya ma lang ba me. Zai. Special invitees. Hai ya. Kona ge. Ma te ra hang ge te le lam hui. He long ki ge le tina ta ke da gate. Ma lang ba me ke lam hui tina ke la da. Rakyang la, ya, kita me. Rakyang la, public mara mene na. Ya, me, ma ka lang bang ya, kita lewa la mui. Oi, ka mara hang ya, lewa la mui. Bhat khabole, party laga naam pra banai dia nisina. Etia khabole. Morning, everybody. Today I come is the close. For this morning, I come to close.